growth in sanctification. Sitheke bazalwane lento ye growth in sanctification masingabi sizixakekisa ngomagama esingesi. Xa sithi growth in sanctification sithi ukukhula ngokuya ungafani. Nento ubuyiyo before. Uma umfundisi uzokasijongele, it should be Ephesians 4, if I'm not mistaken. Apho kukho indawo ethi, you've been warned with regards to your former way of life. So xa sithetha ngoku itopic yangoku ithi ukukhula ebuzalwaneni ngokuziqhathanisa nokukhuphisana. Kukhuleni ebuzalwaneni qha sibize igama elithi sanctification kuba sithetha ukuya utshintsha. Le topic ifuna siya umzekelo omhle wale topic lisele. Ngeke nilibone isele xa likhula. Uba ulazi utsho nje basikuxelele thina zaziyo. Liqala libe yintoni isele? Liqala libe liqanda. Ke ngoku xa sibona iqanda okoko side silibona isele xa iqanda lingatshintshi. Silinde libe iqanda malithini ke ngoku? Malitshintshe libe sintoni? Isabokolo esincane. Emveni uba usabokolo esincinane uthi uyabona sisabokolo esinamanqina with legs. Ngeke ndiyazi kakuhle abantu abakwethu imetamorphosis anzanze utisha yona, but ndizama unenzela umzekelo walento ndiyifundisayo. And uba niyaphawula umahluko omngakanani phakathi kweqanda nesabokolo? Mkhulu noba mncinci? Mkhulu. Isabokolo yintoni ngesingesi? Tadpole. Hey, thank you Khams. Shothi usayibambile. Umahluko phakathi kwesabokolo i-tadpole and an egg. Zonkana ngeke ngikwazi undivezela lapha i-metamorphosis of a frog. Ukwenzela basicacise uba ayenzeki fast niyeke khawulezisana. Metamorphosis is change, kutshintsha. Ke ngoku xa ungumzalwane oseliqanda nangoku uthetha bafamba isonwabise lonto imonwabisa uYesu? No. Ukuze ke ngoku ukwazi ukukhula kakuhle usuke pha ebuqandeni bawuqhamza funeka uziqhathanise namaqanda. Ubona uba ndisisabokolo noba ndiselela qanda. Amaqanda ke ngithatha ngoba ngamahedini. Uye utshintsha uba sisabokolo andikho sure noba njalo na. Kodwa engathi itshintshe besisabokolo esinamilenze. Kodwa sisabokolo esinemilenze nomsila. Kutsho sitshintshe uqhawe kumsila lo. Isiye eqandeni ke ngoku. And fanele siyeseleni, thank you Qhamza. Siyeseleni apho siyakhona. So isele ke ngoku kulomzekelo wami ngubani? Kulomzekelo wami isele esiyakulo apho siphela khona nguYesu umshumayeli wantoni? Sishaya izandla wezi uphendule nje. Yima lo mbuzo wami bengalulanga ukucinga tu. Sithi kaloku isiphelo sokutshintsha kwethu kuxa sesifane noYesu ke ngoku ithetha basigqibile ke ngoku. Siyawuze sigqibe ukufana noYesu selapha emhlabeni? No, that's why kuthiwa xa ethe wabonakala ke ngoku siyodwane siyofana naye, kutsho ukuthi uThixo uzofikelela lapho singafikelelanga khona, asiza kugqibezele ke ngoku. Nali yakisele uyabona liqala ngamaqanda, eggs. Emva kwamaqanda i-embryo. I wonder ivelaphi leza liqhelanga ke le. Khona ne-embryo. Niyazela bi-embryo elisikisiki. Mayibu. Okay, kube i-embryo,
kodwa niyawubona ubukhona umahluko between iqanda ne-embryo. Kusho ukuthi ngoxa vele wahlala pha eqandeni waliqanda okoko. So umahluko mngakoko kona ziseround zonke kodwa uyabona uba akufani. Kusho ke ngokuzoba i-tadpole isabokolo. Niyasibona isabokolo? Uthulele ntoni lwa? Niyasibona isabokolo? Andisho babheka lapha ndiyathetha nami ndibhekile. Isabokolo niyasibona? Then emva kwako kube i-tadpole ke ngoisabokolo esinemilenze emibini. Kuyabonakala uyatshintsha lo mzalwane. Kaba umama uqhamza kuyabonakala uba le milenze yakhe ikhule ehleli phansi. Thina sicimba kakhulu sisi. Nivelelwe ngosona ixhawula. Ziyanixhawula. All right. Tadpole with 2 legs. Then emva koko tadpole with 4 legs. Uzijongile nawe uba ndindawuni ne-sanctification. Ndindawuni ne-metamorphosis. Le nto ke ka-metamorphosis kuthiwa iphaya ku Romans 12 uverse 2. Xa kungasetyenziswa ngesingesi pha kuthiwe be ye transformed with the renewal of your mind. La transformed uthetha ukuthi metamorphosize, that is utshintsha. Do not copy the behavior and the customs of this world, but let God transform you into a new person. Uyabona ngoba buyani bantu abami masishale izandla. Kiniyawubona umahluko ngophakathi kwesele neqanda uba mngakanani. Uyasibona esabokolo sesizoba liqanda ke ngoku. Uba noba sikabilili iqanda kodwa sohluke distinctly. So thank you. Noba sikabililo isele esabokolo sokugqibela. Khomba sona mntana. Isabokolo, the tadpole with 4 legs. Uyabona la tadpole with 4 legs uba ayikabilisele kodwa yohluke kangakanani kwiqanda at least. Kusho ukuthi befamba xa ungumzalwane uzamela uba at least uzofika apha kwi-tadpole with 4 legs, because le yokugqibela ngo i-frog is the last level. Yile ke ngokuthiwa siyawufana naye xa sifika. Yile nto yenza ke ngokumzalwane kulindele kuba uzoresponda phansi kuyo yonke i-altar call, because akakabililo intoni ngokalomzekelo akakabililisele and soze abelilo eselapha emhlabeni. That's why no Paulos esithi it's not that I have reached perfection. Utsho kanjalo Paulos ku Philippians 3 verse 12 uthi it's not that I have reached the perfection, but ndizamela ukuya kuyo, ndizama ukuba liqanda, and into ye-sanctification sithe ayenziwa nguThixo yedwa. Uthi asikuko nokuba ndithi sendiphumelela, andikabililo isele ngokalomzekelo, okanye sendigqibelele. Andisendigqibelele kodwa andizude ndingazitsho uba ndindawoni. Abantu abaninzi sino xa uzitsho uba sondawoni uyabegqitha. Bavele bathi uphakamile kanti wena ndiyakubona uyi-embryo. Njengoba sovese sithobeke xa sithi noba siyazibona i-embryos, wena uyazibona uba at least soyi-tadpole noba ikabi nayo imilenze. Uyazibona uba ndisisabokolo. Funeka ke ngoku uthobeke ke ngoku uthi hayi thina ke singamaqanda ngisoziyenze loo nto. And bazalwane kuyenzeka ebandleni uvele ubone uba ukusukela kumfundisi ngamaqanda odwa la. Into yenziwayo apha kuyagidwa qha bawuqamza. Kuyagidwa because ukufana noYesu kwenzeka ngokutshintshwa kwengqondo. Ingqondo itshintshwa ngubani? Itshintshwa lilizwi. Because ilizwi likaThixo, iBhayibhile, iScripture is inspired. nguThixo thethayo ukutshintsha ngezwi. So into yokutshintshwa kwakho awuyithandazeli. You receive the word of God, then you agree with it, you believe and you change. So uva izwi mama uqhamza lithi musuyenza into ethile, yenza into ethile, then uyamkele loo nto, wenze laa nto de utshintshe
ube yinto entsha. Uthi ke asikuba seligqibelele nto nje ndihlala ndixhinele phambili. Ndiyalibona nje nali isele, ndiyambona naku uYesu, ndiyazibona nazo isimilo sikaYesu. Into endiyenzayo ndizama ukuba ndide ndifane. Uthi ke nto nje ndixhinela phambili, ndizabalaza ukube kubekho lutho ndiluzuzayo kuba nam ndazuzwa nguKristu. Uthi but I press on to possess that perfection, to possess that perfection for which Christ first possessed me. Which means uYesu, he possessed you for you to possess his perfection. Sithi ke abantu abakwethu, ifuna ke xa ndifundisa niyibambe lento ukwenza banikwazi ukuphikisa abadyakalashe bonakeleyo, because uzofika bekuphikisa besithi uYesu wayenza yonke into, wena ayikho into ofanele ukuyithini kukuyenza. Bazotsho loo nto. Apho ke sube bethetha ngobulungisa abawuqhamza. Lento singathi inqwa nomfundo. Umfundo bawuqhamza andithi uvele wazalwa ngunyanakho, and ulindele ukuba nje bunesimilo esiright abe nesimilo esifana nesakho. Ke ngoku uba ngunyanakho ngenxa yesimilo noba uba ngunyanakho kwayena, uba ngunyanakho ukuzalwa ndithi nobunaso isimilo noba kanazo. So nokuzalwa nguThixo kunjalo. uThixo awubililungisa ngento yenzileyo. Kodwa ke ngokemva koko kufuneka ke ngokwena uzame ukwenza ubulungisa obu ubizwe ngabo. Uvele ubizwe ngobulilungisa then emva kokuthi ephila ke ubulungisa. U2 Timothy chapter 2 verse 22 uthi pursue righteous living. Pursue it. Yileqe impilo yobulungisa. Uthi instead pursue righteous living. I-lifestyle yakho engo mayibe righteous. Uthi run from anything that stimulates youthful lust. Baleka. Kaba nje ndakhumbula khona umntwana ovela emamele ingoma yamahedeni ngwalapha ecaweni. Ndizonixelela xa sesinikela. Ndenzela uba ndilisho igama lakhe apha kwi-in-house. Xa sekunikela ndifuna abantwana balapha ecaweni bamlumkele noba bakahambele kude. Kangangoba indlela onwabe ngayo kula video kuyabonakala uba nguyona mculo awuthandayo lo wamahedeni. Hayibo umane dansa apha nabantwana. So fanele ke ngobaqiniseka abantwana uba bamlumkele bahamba naye nje kube hamba eca kwabo. But bazi ukuthi uyayifeyila itest yokucomparishwa namahedeni. Ndifuna lento ibe practical because iyakhulisa. Uyabona ngoxa uyindoda uhalela ukubetha umfazi ubuyibambe kakuhle le topic uzoba nento ethi ndizombetha lo mfazi njengoYesu noba ngizombetha njengamahedeni. Uqonda ba noba sendingcame kangakanani ngamahedeni abethu umfazi. So lento iyakhulisa noba uyazibona ba sendihala ukukhalala ukutya. Uba nento ethi ndikhalala njengoYesu noba ndikhalala njengeqanda. Dayikona imikhuba yamaqanda le. Uthi noba so inintsi into bawuqhamza engasinceda ngayo lento yokuziqhathanisa. Sizibeke kwindawo yethu ukuba asifanelanga kuba ayisifanelanga aba uthi ithi bekhona ivesi uPaulos athi there should not be even the hint of sexual immorality among you because that is not good for God's people. Kusho ukuthi ikhona aba iqheleke kubo. Uma mfundisi khona ivesi ebendijongela yona Ephesians 4:22 inoba enye le Ephesians 5 verse 3. Masiqala Ephesians 4:22. Amen ngapha. Nangapha sithi siyasitshintsha siba ngabazalwane ngokuziqhathanisa. Siyasitshintsha ngokomzekelo wemetamorphosis from ukuba liqanda siba lisele. Siyazi ukuba lisele sokugqibelela nini mhla kwabuya uYesu. Uthi throw off your old sinful nature.
throw off. Uthi your former way of life. Kuthi there's a former way of life before ube ngumzalwane, which is corrupted by lust and deception. So there's a former way of life. Le kufuneka uzikhathanise nayo uba awuphili yona ngokusuzibiza ngomzalwana na. Uthi ngoko silahleni isimo senu esidala. Isimo esidala. Once weva umzalwane sithi umo wami ke mna ndinje kwamna. Umo wami ndingumuntu ocaphuka kwangoko. Umo wami umathile xa unjalo because iBhayibhile ithi silahle so simo sidala. Befamba uyatsho ba umwamndandi nenhliziyo encinci. Umwamndandi nomona. And uyawuva ba umona uyavuka uzikhathanisa namahedeni hayibo. Ndafana nabo kuteni ngo. Kuthiwa ke ngoko silahleni isimo senu esidala. Besinilahlekisa ngenkanuko ezingendawo ezinihuqela ekufeni ziyanihuqa ezinkanuko zezesimo esidala silahle la nqalo ledla usho ngabantu beshumayela kuthiwe faka uyese enhliziyweni njengekati impuku zizoziphumela. Isono nempuku into efanayo. Yima andithi isono kuthiwe inkanuko yithini yibaleke wena ngokuno Yesu. Yibaleka inkanuko ibalekwa nguwe. Awufaki Yesu kubaleka inkanuko, awufaki Yesu kubaleka ibhabhalaza, awufaki Yesu kubaleke ukunqanqatheka, nguwe obaleka inkanuko. Then flee youthful desires. Kuthiwa run away from anything that stimulates youthful lusts. So ke thina singama Christian family siyabaleka ngenyawo zombini. That's why ndisithi nalomntwana kuzofuneka zondichazela la video ndinayo ivideo yakhe uzongichaza ba into la yenza apha. Kanti ndasho kundathe into zozizela apha kum. Zizozizela. Thina abahlobo kuyo yonke indawo. Zizozizela zofenda imbonise. Nansi ivideo wenzana. Anti wena uma udansa apha. Udansela izingoma zecawa apha side siqhwaba izaza xa nihlala phansi kanti uyanuka. And into enzoyenza funa ndimvezele ndithi intoni le lihedeni noma umzalwane. Yabona izoba lula gqithi. Kuzoba lula kakhulu ukukhula. Uba ke saqhathanisa nje because uvela uphole kanti ulela inzima ihedeni. Ngokwesimo esidala until uziqhathanisa. Abazalwane beba distinct and uyazi xa uphuma kwezi zinto uyaziva. Mina ndaphuma kwi wrestling. Ngale ndaphuma ku wrestling intentionally. Ndaqonda baphansi ngo Triple H because uYesu akayibukeli lento. Abazalwane babekelwe babashumayele not ubabalandele entertainment. Sithi ke ngo uliqanda okanye nithi into lesibini iembryo. Eyesithathu tadpole. Eyesine tadpole with 2 legs. Eyesine hlanu tadpole with 4 legs. Esihlanu lisele. Eyokuqala liqanda. Eyesibini intoni embryo ngesixhosa? Yo hayi. Benizothatha la nansi benizothatha la verse le ethetha ngo Jeremiah kuthiwa ndakwazi uselihlwili benzothi lihlwili qha hayi. Ihlwili vele licingeke ngegazi. Sithi ke liqanda. Yabona bakhona abazalwana abasagida pha emaqandeni. Ngaba semabhek, emabhek kwakuthiwa usemaqandeni kudala. Ya bakhona abantu abayimabhek nawe uyazibona ba ingathi ndiyimabhek straight. And xa kufike kwinto zamahedeni kuba sekhaya kuwe. Yabona kangoba ndikude namahedeni intentionally. Izinto zabo I decide to find no pleasure in them until I find none. Ukuze ungazonwabeli into zamahedeni ufuna uqale wena ungazonwabeli ngabumi. Uzithande izinto zobuzalwane ngabumi. Kangaba siyahamba ngosiya enkonfeni yabantu abatshe eBloemfontein.
phambili ke Bloemfontein phambili thina ke sibadala silindelekile kodwa ke asinyanzelekanga abatsha banyanzelekile fanele umuntu omtsha ahlale sithi hey akwabe benemali uba ungumuntu onjalo uthi akwabe benemali ithethe uyakhula angenzelanga bayidube pha qha into ebalekile kuba akwaba benemali and then emva koko ubukela live streaming uyayivuyela lonto because uqale ilife entsha so siye Bloemfontein nge27 ka June ngale Friday kuvala ngayizikolo iyanjunjukuthi umuntu ofuna ukukhwela kula moto yakwami imali in return 1.6 imali in return 800 i discounted otherwise awungeke uye Bloemfontein nge 800 uzomana uyobekwa kwindawo lala kuyo sizama ke ukubhuka phaya ezindawo safe catering izindlu ezi kwenza bafele si own indlu yethu basipheke pha manje siyodla I think mfana sinyuka nomphoko oqenzela basingamna xesha lihlalide sihlala phansi libele kupheka lapha unyika inyana ne drumstick abantu bayakhonza pha mamgaxini siye eBloemfontein ko one Amen dad. yes Kulanto ye embryo ukuthi ba intoni ngesixhosa. Uyizamile uwezi ibhala uba ngumbungu. yes umbungu ayingcono kusho ukuthi lintoni oqala liqanda kufanele ukutshintshe uyeke kuba liqanda bentoni bengumbungu then ke ngoyi-third pole maso uyabonala uwezi yaza beno olanze kuki maso sivi-third pole ba yintoni isabokolo ya hayi siyayazi ungathi uyisearch sithi uqala ube liqanda ube ngumbungu ube sabokolo ube sabokolo esinemilenze emibini isabokolo esinemilenze emine ube lisele kusho ukuthi uyabona kusho ukuthi xa usele uphakwe kwesasabokolo esinemilenze emine uyakhawuleza ukufa njengeqanda that's why uyophawula bathi abantu ngobathi bayaphuma ecaweni bakhubekile ube wena songazakhubeka because kufa amaqanda wodwa nomshumayeli xa eshumayeza amaqanda kufanele abe very careful kuqhaqhaqha into embi ke ecaweni sino kukuba shame iclass yamaqanda nezabokolo ezinamanqina amanye sendaweni enye uzigqibela uthi ukhalimela ntoni isabokolo esinemilenze emine kanti kuve kufiqanda apha that's why ke ifuna nina noko senizizabokolo xa lithe lafa iqanda eca kwakho weva ulilungise ungavele ufike lithi ngolifile iqanda uthi ungamnaka umfundisi unje kwayena sakhula asamnaki thina kuba uzoba sengxakini bandiyivile lonto yes wezi nizivezile zabokolo apha bulumko yes phaya tata kwisabokolo sokuqala I think thina kudala sasisithi inkwila ile yaye ibanjwe kuthiwe umuntu xa ingakhula imabele utyiswa yona hayi nanixoka kwakuthiwa inkwila tata inkwili sabokolo inkwili hayi yodwa eMount Elif nanibheda nje ngwase emfundisweni ngwapi ngwaze Flagstaff yasihlaza kodwa ke nama ndiyazi inkwili uba into enjani yazi yayiseseleni inkwili sekutsho nowase Port St Johns ngo kuya kuba kubigqithe elizweni lonke ngo ake sive intabankulu mamotsi inkwili uyayazi yayinonto okwenza nesele inkwili ngokwazi kwakho hayi dada ayidibananga nesele ayilasindi lizwe iba ngathi intoni kanene ngathi imbuzane enkulu isenini inkwili ifunyanwa phi inkwili isemanzini naye siya inkwili inento okwenza neqanda mina into okwenza nesele uthuleleni siya Andiwuva umbuzo tata. awuzazi Xhosa inkwili iyafana nesele andazi wazisho kanjani ifumaneka eseleni Iyafana.
iyafana. wayimosha nge-Flagstaff na noba ngwase-Mount Elief eyino kwangapha komgwaqo usiya. So ke bazalwane, into endifuna ukuyitsho, ndifuna uhlale ke laa mzekelo qho ndishumayela le ntshumayelo. Sithi ukhula ngokuba uziqhathanise, uziqhathanise. Then ke yeyiphi ivesi besoyifunda ngokuze masifunde le ibisithi there must be no hint, Ephesians 5:3. Kusho ukuthi thina singabazalwane sinesimilo sethu nje, and uba uke wangabi naso, let there be no sexual immorality. No, vezano NIV kwetini. Na njengoko nilusapho lukaThixo, but among you there must not be even a hint. Mangabikho nento nevumbe lincinci of sexual immorality or any kind of impurity. Ngabikho nje nokuncinana ukungcola or greed, ukubawa okanye ukhala, because these are improper. These are improper for God's holy people. Uholy bese uthini? Same go uyafana no sanctify, uyafana no saint. God's holy people, God's separate people, God's different people. It is improper ukuba singathi singabazalwane kube khona hint of sexual immorality. Kutsho ukuthi uba unomntwana ongumzalwane ozibiza mzalwane, awufanelanga uba kube kuthiwa unexhala wena xa uthiwa abantwana bazomitha, xa uthiwa abantwana bazomithisa, because lo mntana wakho ukule group eholy, eyahlukileyo, set apart. Kuthiwa it is improper. Kusho ukuthi kukhona izinto ezi-improper for us. Bengafanelanga uba thina sisika umzalwane simsikele into ye-sexual immorality, because it is improper. Simsikele into ye-impurity, into ye-greed. I-impurity ke imnandi because i-general kuko konke ukungcola. Noka udansele zangoma zamahede ndithi ndizoke ndibuze lo mntana. Kuthiwa nanjengoko nilusapho lukaThixo, makungakhankanywa phakathi kwenu ukukheletywa nako konke ukungcola. Uyisummarize kamnandi uPawulos nayo yonke into ekungcola, because wena uthathiwe ludakeni. Xa uthathelwe ludakeni masingaboni traces of mud apha kuwe, mangabonakali nako konke ukungcola nokunyoluka. Now into ke yam xa ndiyishumela ndifuna ibe nee-points. Sithe funeka uziqhathanise neento eziyi-7 andithi, kodwa ndifuna siziqhathanise neento eziyi-8. Khona e-8 evelileyo namhlanje ukuze uzibone uba uyakhula. Ziqhathanise neento eziyi-7. Compare yourself with the following, okanye compare yourself and compete with the following. Ziqhathanise nezinto mamqhamza. Number 1, ziqhathanise namahedeni, ukuba le nto ndiyenzayo akuyonto yenziwa ngamahedeni na. Number 2, ziqhathanise noosingamzalwane, babizwa ngoba zi-nominal Christians, abantu abazibiza ngabazalwane, false believers. Ziqhathanise uba esi similo sam asifani nese-false believers yini. Okwesithathu, ziqhathanise nabazalwane benyani, true believers. Compare yourself with true followers of Christ or believers. Okwesine, ungalibali ziqhathanise nawe. Compare yourself with yourself. Uzijonge uba awubuyi mvana. Number 4, ziqhathanise nomfundisi wakho. Siyamtshintsha ngoku. Kaloku sithe sizoba yi-8 ngoku. Edited version. Number 5, I'm sorry. Number 4 kaloku sesishilo uba compare with yourself and it. Sorry, number 5.
before apostles qala uziqhathanise nabani nomfundisi wakho. Yimani ke ndibuza apha kuni ubuyazibona ubuyamegqitha uthini? Ndizonilinda. Ndithi uziqhathana nabani ngoku? Nomfundisi wakho uba uyamegqitha uthini? Uyazi abantu abaninzi bacingela uba ukukhula kwi-sanctification akukho measurable. Banento ethi ngeke umegqithe umfundisi wakho. Sithi unumber 4 ziqhathanise with your pastor. Number 5, I'm sorry. Compare yourself and compete with your pastor, UJJ. Compare yourself with me and compete with me. Ndithi ke ngompazi xa uzibona uba lo mfundisi wakho uyamegqitha uthini? Umzekelo mna, you know, by the grace of God, you know, I've always been practical because ezi zinto zange ndizifundiswe ngokuya. But xa ndishumayela ngazo ngoku andizisoli. Mna apho ndandicawa khona mama uGaxi, into yandenza ndiphume kukuba ndaphawula uba xa ndiziqhathanisa nabo ngaphandle kwempakamo, isiXhosa isintwisi, le cawe ndimana ndivakashela kuyo kuthiwa yi-AFM bazi-Pentecostals and bayandifundisa uba xa sele unomoya ingcwele, xa ubhaptizwe ngomoya ingcwele kune-initial evidence of speaking in tongues. Ndabona uba okay, ndavakashela ke e-AFM ndingacawi khona phaa ko-1999 ndikhalisa i-keyboard, but ukuvakashela khona e-AFM mamqhanza ndiqale ngo-1997, 1998 ndihleli kule cawe yam. 1999 kwacaca uba utata uNxumalo uyandicela uba ndiyokhalisa i-keyboard ententeni yakhe. Kwakulula ke ngokuya ndandingehambi tata uNxumalo ndingakhalisa i-keyboard because ndandiyiva nje le nto yase-Faith Mission othetha ngeelwimi, ndiphinde ecaweni yam apho kulilwayo ndiyolila. Sasiphelele kulileni phaa xa sisemoyeni kakhulu, nothi haleluya, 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 yho sasiphelela. Akho mpakama practicality. Then kwanzima ke ngo-1999 xa kuzofuneka intente katata uNxumalo yayihlala 3 months endaweni. Kusho ukuthi ndizohlala nabantu bathethe ngeelwimi ndingathethi ndodwa. Saya kwi-fasting le entluzelweni kwibandla ekuthiwa yi-Power Station ngoku. Ngoku ndiyaphaya nam sendiziva uba ndinxaniwe ngongeke. Sendikulaa nto etshiwo nguYesu kuLuke 11. Is it Luke 11? Apho athi uYesu, cela nophiwa, funa nofumana, qonqozani novulelwa. Abe sesenza umzekelo uba nina nikhohlakele kangaka niyakwazi ukupha abantwana benu izipho ezilungileyo, wobeka phi uyihlo semazulwini ukubapha umoya oyingcwele abo bamcelayo. Ndanedesire uba ngathi Thixo ungandedluli. Hey, nam ndathetha ngeelwimi ezintsha bawuqhamza that was 1999. So I say to you, ask and it will be given. Kuthiwa mna ke ngoko ndithi kuni, celani nophiwa, funani nofumana, qonqozani novulelwa. Next. Kuba wonke umuntu ocelayo uyazuza, nalowo ufunayo uyafumana, nalowo onqonqozayo wovulelwa. Yes. Kube sekuthiwa ngubani nakuni onothi enonyana ocela inhlanzi asuke amnike inyoka. Nike nibeva abantu bathi kungenzeka uba ezilwimi zakho uthetha ngazo zamadimoni. Nike nibeve betyhafisa abantu. Uyayiphendula uYesu loo nto uba angeke ucele umoya ingcwele uThixo akunikeze ntoni into engeyiyo. Kuthiwa ke
niqhubeka if ucela iqanda asuka mnika intondoni ukuba ngoko nina nikhohlakele nje niyakwazi ukubapha abantwana benu izipho ezilungileyo wobeka phi yena uyihlo osezulwini ukugqithisela ukubapha umoya oyingcwele ababamcelayo. Then xa sihamba ngosiya kwizenzo 19 izenzo 19 sifika phaya ndiya kule nto yam ke yokuphuma ekulacawa. Abantu ke badla undityhola sino bathi ndikhanvasela iCFA. Andikhanvasa apha ndithi inyani apha. Inyani eyinyani nangazo zonke icawe eziright except just iCFA. Kuthiwa ukuba kaloku masiye kuthiwa ke ngexesha uApollo wayeseKorinte ndiya kuyiphi ngoku into kule nto yokuphiwa umoya oyingcwele ukuba nam ndaziva umoya oyingcwele ndibhaptizwa ngomoya oyingcwele ngo1999. Kuthiwa ngexesha uApollo wayeseKorinte anti behlukana uPawulos useKorinte okay yena useKorinte uApollo uPawulos yena wacanda phakathi kwalo mimandla waya kufika eEfesa apho wafumana khona iqela labalandeli bakaJohane. Ufika kweliqela eliqela bawuqhamsa selikhulile noko because selibhaptiziwe at least kushuthi akusongomaqanda singathi zi-embryos imibungu. Next uthi ke wababuza wathi namamkelana umoya oyingcwele. Hayi masiye kunantsika mntanam isixhosa esidala. Amen ngapha ngakutata ungaleka. Amen ngapha ngakusiya. Amen ngapha ngakomama uGaxi. Kuthiwa wafumana abafundi bathile wathi kubo umoya oyingcwele namamkela nakholwayo nje. Bathi ke bona kuye asizanga sive nokuva ukuba kukho umoya oyingcwele. Masithi ke ngoba uqhamza ukulecawe. Lecawe into abayenzayo babhaptiza basikelela abantwana akuthethwa nokuthethwa ngomoya oyingcwele. Uze ke wena ube nenhlahla yokufika ecaweni ekuthethwayo ngomoya oyingcwele. Nomfundisi wakho lo akathethi ngomoya oyingcwele. Now iquestion yam awumegqithi ke ngolo mfundisi wakho weziwe nompazamo uMamodzi ngubani noSiphos uSpeaks noma uSpeaks ngubani okay uzothala ibizwa noba ngubani lo gama okay ndiliyekile ke Mamodzi awumegqithi ke ngoMamodzi umfundisi xa yena kuqala engazi nokwazi ngomoya oyingcwele kodwa nekule cawe uyayishumayela mhlawumbe insindiso but anibhaptize emanzini kodwa kuphele akuthethwa kwanto ngomoya oyingcwele. Then wena ke ngokube nenhlahla yokuba noba uku-SCO noba ukwi-TCF uzova kuthethwa ngomoya oyingcwele. Abazalwana kuthiwa bathi xa bephendula bathi ke bona kuye asizanga sive kuthiwa bangabafundi bakabani kaloku aba bakaYohane ukuba kukho umoya oyingcwele. Next ndiyeza kuwe mntanam. Wathi kubo nanibhaptizelwe enini naphofu. Bathe ke bona elubhaptizweni lukaYohane. Next. So uyababona abazalwa ba abakhulanga ngendlela ethile. Wathi ke uPawulos uYohane okunene wabhaptiza ubhaptizo lwenguquko esithi ebantwini mabakholwe kulowo uzayo emva kwakhe oko ukuthi kuYesu Kristu. Uyabona uJohane ushumayele into yenyani kodwa ushumayele waphela endaweni ethile and uJohane utshilo naye ukuba is it Matthew 3:11 if I'm not mistaken. KuMatthew 3:11 sophinde sibuye size kule uthi uJohane mna okunene ndinibhaptiza ngamanzi kodwa ukhona uthini mna okunene ndinibhaptizela enguqukweni ngamanzi. Uyazitsho uJohane
ilimitation yakhe. Kodwa lowo uzayo emva kwami unamandla kunami, ozimbadada ndingakulingeneyo ukuziphetha. Yena ke uyakunibhaptiza ngomoya oyingcwele nangomlilo, which means uYohane ebe right because uphile ngexesha uYesu engekabikho nomoya oyingcwele engekehli. Wayekhona umoya oyingcwele kodwa engekehli. Uthi ke ngoku uPawulos ke ngoku siphinda phaya ku-19 ke ngoku Izenzo 19, uthi ke ngoPawulos nabhaptizelwe nini? Bathi babhaptizelwa kwi-repentance, enguqukweni. That's why ngithi necawa nandicawa kuyo kwakushunyayelwa ngenguquko. Abantu beguquka bakholwe kuYesu, bashiya izono kodwa bangafundiswa ngokubhaptizwa. Baptism of the Holy Spirit. Uthi ke naku ke ngoPawulos utsho le nto ibitsho nguYohane. Anthe bethe uYohane mna ndibhaptize laphi? Enguqukweni. Uthi ke uPawulos, wathi ke uPawulos uYohane okunene wabhaptiza ubhaptizo lwenguquko. Akathethi kakubi ngoYohane njengoba nami ndingathethi kakubi ngalacawa. Uthi ke lwenguquko esithi ebantwini mabakholwe kulowo uzayo emva kwakhe. Entebetshilo pha ubukhona ozayo emva kwami omkhulu kunami endingafanele nokuphatha imitya yengubo eyena esihlangu zakhe. Uthi oko ukuthi kuKristu Yesu. Next ndiyeza kuwe bobe mntanami. Kuthiwa wathi ngizokhathala ke ngobantu bam kuba nime endaweni enye lapha zokhaba umuntu. Gqitha mntwana ndini man. Cimba ivesi elandelayo ndiyazi kuyifunda. Bevileke babhaptizelwa egameni lenkosi uYesu. Next. Siphe ungajonga into ezininzi apho into eyi-1. Uthe uPawulos akubeka izandla phezu kwabo wehla umoya oyingcwele phezu kwabo. Baye bethetha ngelwimi beprofeta njengami ngo-1999. Then ke ngonaku ke ngonalo umfundisi abantu abakwethu. Undishaya ngola bhaptizo likaYohane. Akezi tu kweli cala lo bhaptizo lwalomkhulu obhaptiza because akungomfundisi obhaptiza abantu ngomoya oyingcwele nguYesu. Sithi ke ngoku ndiyaziqhathanisa ke ngonomfundisi wami. Anti sithe kaloku ziqhathanise namaheteni, ziqhathanise nosingamzalwane, ziqhathanise nabazalwane, ziqhathanise nawe, uziqhathanise nomfundisi wakho. Uyamegqitha ke ngolomfundisi wakho. Ndithi ke ngoku kufanele uthina uhlale kulo cawe noba kufanele ujonge ngasenhla. Umamgaxi sizoza kuwezi kulo mntana ubomi after umamgaxi. Uyazi lo mbuzo ndizowubuza for 10 minutes because it's very important. Imbi into yokuba ukhule uthi selukhulile uhlale kwicawe ekhokhelwa ngumfundisi ongakhulanga. Ungambhekeli phansi, ungageneralize, ufuna ukuyibize ngegama lento ingakhulanga. Umzekelo uyakwazi ukumbona ba lo akakaqali kwa ukusindiswa kwayena uthi usindiswa alukho. Uyazibona baliqandelo. Ungaphakami. That's why sisithi xa soziqhathanisa nomfundisi wakho uzophinde uziqhathanisa noYesu ke bhudi so that ubuyele endaweni yakho. Mamgaxi. Ingathi uyeza tata lo mbuzo wami. Othi njengokuba ubonile into yami edlula umfundisi. Uzibone kuba usike wandwendwela kwenye inkonzo usenziwa. Yesu benenhlahla. Yokundwendwela kwenye inkonzo. Yes. Yena wena ke ngokuna uyashiya kule nkonzo. Hayi ndikatsho bendisabuza uba uthini. Ndicingela uba mhlawumbe ungamxelela umfundisi uba ndinento endikhathazayo. Ingade ndiyakugqitha. Enje hayi awuzudubeka kanjalo. Enje nanje. Okanye utsho la mfundiso uyibona ingekho apha. Naba mhlawumbe noma ungazuthi andazi ngumoya oyingcwele na uyandiqhuba ngokona ndithi ndiye ndizibambe ndifuna ukwenza laa nto ndiyibona isenzeka phaya. Yes. So andazi noba imbina
okanye ingakuhlupha xa isenzeka indivuka ndilapha. And unyanisile mama uGaxi, yiyona ndawo bendiya kuyo nyhani. Kaloku xa ukhulile ngoku wabhaptizwa ngomoya oyingcwele kangangoba ukhona nomnye umfundisi ndingambiza igama because uyifriend yam. Sasicawa kunye kulaa cawa ndahamba ndangatsho kuthiwe kuye bomasiyami. Hayi yena wathi hayi uzoshiyeka eyitshintsha. Caba ndathi ke mna kodwa ndandingathi makaphume phese. Ndithi xa ucinga uba uzama ukudaya ulwandle, lulwandle luzodleka noba ngozophelelwa imali, ulwandle lushiyeke lunjeya. Lushiyeka lunjeya wena uphelelwe yidayi yakho yonke. Yima xa soyigalele yaphela idayi luzoshiyeka ingathi ikhonto yenzile, which means it's a waste of time, which means awukwazi ukufitha ke ngoku Mama Gaxi. Awukwazi ukufitha, and njengoba ungakwazi ukufitha ukuze uqhubeke uhlala kulaa cawe kufuneka le nto uyaziyo uyicinezele. Kuba ngeke ukwazi uvela uye ecaweni futhi tata umfundisi ndiyacinga. Sayizama ke loo nto nala mfundisi, masendambiza igama. Sihamba simvuselelo sivangela sithandazela abantwana kwacaca uba imajority tata uqhamza ibhaptizwa ngomoya oyingcwele ithetha ngelwimi. Kwavele kwathiwa kaba khona omnye umshumali wakhona owavela wathi kum azigqubi ke zibe mbini esibayeni esinye. Ndabe ndingazami kwakugquba mna. Kwavele kwazofika omnye utata osuka kuyincawe wavele wafike wathi abantu mabanqwaze kunxitywa ibhatyi kwathi heyi kwanzima ndahamba ke. So into ezama ukuyitsho Mama Gaxi ayilulanga le uyitsho. Uba ungamqala kanjani nje tata umfundisi ngicela okanye mama umfundisi ngicela sibe ne-meeting. Ndinengxaki yoba apha ebandleni asithethi thina ngelwimi sonke. Ngoku ndinento endiyi-experience leyo. Izawuthini le nto? Ungakwazi Mama Gaxi uyenza unaso sibindi? Hayi tata andingekhe ndibe naso intwana qha ndisendiyithetha kuba ndikubona uba ubungayithetha. Oh mna. Wena ewe. Oh uyocima mna ndegwala nam ndiyoyika. Abantu babona into ndijama nam ligwala lo bantu. Ke ngoku nanjengoba la tata umfundisi ucingela uba uyibaleka ngabom le nto kamoya oyingcwele noba akayazi. Akayibaleki ngabom because babekholelwa abaya kumoya oyingcwele but bengade bafike kule ndawo yokuthetha ngelwimi and besazi ubikhona kodwa bengayinakanga. Bazawuncedwa ngubani mhlawumbe benokuncedwa nguwe bangabubuhlini. Hayi kaloku nabo ambeze kule cawa ndikuyo bazoncedakala. Okay. Because kaloku ndandimncinci ngoko Mama Gaxi ngo-1999 xa ucinga neminyaka mingaphi? Ngo-1999 I was 23. Ndandina 23 years. Kubani una 23 apha endlini? Ndandimncinci napha kubomi. Ngoko ke ngoku ndiyacinga lintshontshwane elingaka. Ndimfutshane bafutshane tata umfundisi ngoku. So into ebendifuna ukuyitsho Mama Chaki, abantu abaninzi i-sanctification yabo is forth back and forth back and forth. Abakhuli baqhawulise because uhlala ecaweni uyabona ukuba le nto ndiyaziyo and fanele ingabi into oyiqikelelayo, funeka ibe yi-fact. Mayibe yi-fact. Kwezinye icawe umzekelo sekukhona icawe ezithi akusikwa mntu. Kamba utata wethu upresident ebeyinqandile loo nto kakhulu phaa eMthatha ukuba icawe ezininzi they don't rebuke i-behavior embi. So xa uhlele ecaweni ke ngoabantu besenza izinto benganqandwa behleza izinto bengasikwa uyazibonela uba le cawe ayive ingahoyanga umoya oyingcwele. And ibandla elinjalo uyakhumbula eKorinte yakenzeka loo nto andithi bahlala nomfana olala nabani nomfazi kayise. Uthini uPawulos xa ethetha ngayo? Uthi eso similo asinyamezelwa nangamahedeni. Uyabona uPawulos pha ubaqhathanisa namahedeni uba namahedeni abona abantu sibazi bebabi ngeke bayinyamezelele, even the Gentiles. I-Gentiles ke ngalo xesha ngamahedeni ngokwethem yangoku bonke abantu abengengowo amaJuda babizwa abazi-Gentiles. Uthi loo nto ayinyanyezelwa ngamahedeni kodwa nina ninamabhongo befamba niye ndadana yile nto. So ndithi ke ngoku xa usecaweni enjalo
nanku umuntu mane ngena ubrother apha niyamazi uba uhamba nosugar mama. Lo sugar mama ngumfazi kayise. Uyalibona elibandla uba alihoyanga i-sanctification, alihoyanga into yoba sibe ngabantu abahlukileyo, aba-different, aba-set apart from the rest. Uyahlala kulo cawe ngali? No. Because into ezokwenzeka uzozibona nawe sozenze ezaa zinto. Uzozibona nawe sobuyela kwezo zinto. That's why uPawulos kaloku le nto yenzeka ku-chapter 5 andithi. Uthi ngoveza isixhosa esitsha mntanam, 1 Corinthians 5 verse 1. Uthi uPawulos pha, ndiva kusithiwa kukho umbulo phakathi kwenu. Lowo ke ngumbulo onganyamezelekiyo naphakathi kwenhlanga. Kutsho ukuthi noba sisiyi-comparison amahedeni leyo, nawo amahedeni angayinqanda. Ndithetha lo wokuba umuntu ahlalisane nomfazi kayise. Kusho ukuthi babekhiphite abawuqhamza. Yes, abebani icawe iyamazi uba nankuya ephuma pha. Uthi singathini ke, ningathini ke ukuzidla nithi nilibandla. Benimelwe kukwenyela nidane uba phakathi kwethu kwakho umuntu wenza lento. Nimsuse phakathi kwenu lo wenze lo ntlondi. Niyayiphawula bawuqhamza uba i-sanctification xa nizikhomperisha ndithi nimgxothe umuntu. Then uba ngabe uyabona uba ngabantu abaninzi aba uzikhuphe wena kubo. Siveni? That's why eCFA njengomfundisi walapha ndine-duty mama uChaki uba ndiqiniseke uba e-Christian family angabikho umuntu ophuma kule cawa kube siya kwicawa engcono. Hayi, makaphume kule cawa esiya kwicawa e-weak. Esiyacawa njani? Adazive naye uyabona kule ndize kuyo ngoku, hayi shame i-weak. And ndiyavuya ke bawuqhamza kuba ndinabo ubungqina baloo nto. Niyakhumbula sini ndafonelwa ngumzalwane esithi yo tata mfundisi ndiyabonga uba ndafumana ntoni i-foundation apho uthi umuntu seme ngayo. Waphinde wandifowunela wathini, we ingathi sekuphela kwayile ngoku ibikhona. So at least ngondishow uba hayi ke wayecaweni azibona ubuyaphela. Then ke eyokuba ke uyaphela shwathule, it's none of my business. So icawe ayihlukanga esikolweni. Xa unguprincipal wenza sure uba isikolo sakho sisikolo esiphezulu ophuma kuso. Makabe uya kwisikolo engatitshwayo. Angabikho umntwana ozophuma kwisikolo sakho athi uya kwesititshayo. So necawe injalo, xa bephuma eChristian family they should be going down. They shouldn't be going up. Mabangenyuki kuba kwinto esingenayo. Uyabona umzekelo omnye ngathi hayi ndiyaphuma eChristian family because umoya pha uyacinezelwa kuba ethetha ngoba sinayo iwali, sinangxolo le. Asinamsebenzi. Because siyazi uba mhla wakhula uzokwazi uba there's a difference between the noisy spirit and the Holy Spirit. Aphinda abuyele kwala. So uba ebekhushe bubuntwana uzophinde ayibone into eright. Ndithi ke kuni xa umegqitha umfundisi lo ke ngoxa uzicomparison naye uthini? Bomi, sorry mntanami. Usisi Nomtha uthi kule comment ekuzicomparison nomfundisi uthi Yekwedini mfundo wahlala nje waphola umva ubomi ukukhale ngathi ukukhale enantsike. uthi hayi kusuke kunzima uma Cela usungcono. usipende monitor ke mfana wami kubomi. Hayi kusuke kunzima uma usungcono kunomfundisi. Ubaba omncane waye umfundisi eZayoni. Wayeshadelwe kodwa ehlalisana nomunye umama eMlazi. Umama wakwakhe esemakhaya. Ngazibuza ukuthi amakhamente wakhe ahlaleleni kuleli bandla. So siyeyeke indawo yecawa ndithi siza apha kwi-behavior. Sithi kwi-behavior uyakwazi ukubona uba hayi noko utata yena ndiyamthanda kodwa utata akakhulanga. Noko ndithi ke nindive kakuhle nabantu mamele online andithi zicingele uba ungcono. Zazi ukuba ungcono not kuwe, ungcono xa uziqhathanisa noKristu.
Because you should not compare yourself with yourself. Uzozicomparisha nabantu ophila nabo. Ndizifuna ukunijongela ivesi apha eBhayibhileni. Make siye wena Bumi umuntu olandelayo. Umbuzo kaYolo uthi ngaphandle kwalena yezilwimi, how do you address into yezinto that are overlooked but should not be? That's why utsho kakuhle mntana maningaxelelwa ngobantu bangoba please uzondiphendulisa kakubi. Ndihlala xa ndiphendule ukwenza kakuhle umuntu efana ndimphoxe ndingabi nenhloni. Xa kuliqanda lilinyathele xa kuba liqanda le nansi lenywangi. Ndicingela uba mna le yami indlela yandincedisa. Iyona ingcono funeka ndicingela uba xa ndiphendula ubomi ke. Fanele ujonge lento basilela kuyo uba yinto enobuzaza kangakanani. Awunode uthi bandlu uyalishiya kuba bengayenzi fundraising. Because i-fundraising ananto yakwenza kakhulu nokukhula emoyeni siyevana. Ya ngeke ukuthi ulishise kuba bengayenzi fundraising. Ngaphandle buyayibona ibiholo le izoniwela. Ayike ungakhawuleza uphume ke xa ubona. Kodwa noko uba zizinto ezine spiritual growth. Ndicingela uba mna for your spiritual growth kufanele ungacengi umuntu. Ungacengi indolalaphi for your spiritual growth. For your spiritual growth funeka wehlukane nefriend yakho. For your spiritual growth that's why sithi uYesu, if you want to come after me, you should hate everyone in comparison. By comparison. Kawuveze lo verse mntanami. Ngubana ne? Luke 14 verse. Kanithulele ntoni? Aniyazi le verse anayilibala ngo verse 26. Ku NLT. Ndizoyicothisa lento. Akho nto imbi njengomzalwane ongakwazi ku-applya i-growth yakhe. Khophinda uveze mntanami izabokolo. Antisivile bawuqhamuza uba ndithe i-picture leya sithe kaloku ungabaphakamela abantu aba. Ziqhathanise noYesu. Uyatsho uthi nam not that sendirishly perfection. Masithi umzekelo ngokuphaya wena so phaya kula third pole with 2 legs. Ungakwazi uhlala namaqanda waya? Ungakwazi ukuphila phakathi kwamaqanda? Andixo ugushuza uzowabulala. Ungakwazi ukuthi uyi-third pole enelenze emibini uhlale ne-embryo? No. Xa ke ngokule third pole enemilenze emibini izibona ukuba ndiyi-third pole enemilenze emibini, therefore mandisuke kwi-embryo. Yimpakamo leyo noba yi-acknowledgement of growth. Acknowledgement. Icawe zosindiso zigcwele abantu ebebesevele besezicaweni zabo qha zingashumayela insindiso. Andinayazi loo nto. Abanye baphuma kweziya cawe zingashumayela isindiso sebenezikhundla. Umuntu wabanenkani nguNikodima, kodwa niyamqonda uNikodima wazeba naye. Wabona uba hey sendikumfundisi kodwa hey ndinento engaziqondiyo manje ndichwechwele uYesu. Ndiyobuza uba angenza njani umuntu ukuze athini azalwe kabusha. So ndizama ukuthi ibalulekile into yoba xa ungumzalwane manuzijonga ukuba ndiyakhulana, because umzekelo xa make sithi ke ngosobhaptizwa ngamandla kaMoyingcwele uthetha ngelwimi ezintsha and uyamvuma uMoyingcwele, then ke ngoku kufanele ke ngoku uye kula area yale cawe kuzofuneka uhlale pha inyanga ezintathu. Xa kuqubuka ngaphakathi ubathetha ngelwimi uzothetha soze ngeke uthethe without being scolded by the leadership. So uzo end up ke ngoku wena uyibiza ngokuba lento yi-persecution for the sake of Christ. Kanti ayiyi persecution, i-foolishness apha kuwe. You are failing to grow in sanctification through
comparison and competition. Xa ungumfundisi famba usoloku ungenhla kwabazalwane kuyo yonke into abazalwane kaba kude kuthiwe ukuthi you can't take people to where you've never been. Abantu, they can never grow beyond their leader. Bomi veza ke mntanami la verse bendizoyifunda. Uthi uYesu ku Luke, if you want to be my disciple, you must hate everyone else by comparison. So xa kukomparishwa ukuthanda kwakho uYesu nokuthanda kwakho bonke abantu, you have to make sure that you can part ways with anyone. Ngenxa kaYesu ungehlukana naye noba ngubani. Nimane nidibane rank nibulisana. Nimane nidibana kwinkonzo zikankonzo zonke. And most yecawe zibulawa kugida nokucula mpela. Uba ungayijonga incwadi yeColossians 3 verse 16. uColossians 3 verse 16 uthi let the word about Christ dwell in you richly. Kusho xa ungumzalwane fanele ugcwale izwi ngoKristu imfundiso, the message about Christ in all richness should fill your lives. Befamba umzalwane ugcwele ntoni? The message about Jesus Christ. Why a message about Jesus Christ? A message about Jesus Christ whom you are going to compare yourself with. Kutsho ukuthi ngoxa uphaya uliqanda befamba wazi ngcono malunga nesele, because kulapho uzimisele ukuya khona. Ungqalo uyazazi uba njengoba ndiliqanda ngofuna ndibe intoni, ndibe ngumbungu, funa ndibe sisabokolo, funa ndibe sisabokolo esinemanqina amabini, funa ndibe sisibokolo esinamanqina amane. So the message about your destiny, the message about Christ, not ingoma ikapai ikapai ikapai. Hey, inoba abanye abantu bathanda ukucula kangaba kude kubekho into endinga andikho ke andithi ke bazalwane noSatan, but ndicinga uba it can really limit your growth. Le nto kuthiwa i-worship night. I-worship night yintoni i-worship night? Okanye ke ngabe ungavele kuthiwe for me kuthiwe yi-music night. It would be better because worship is to obey God and to bow to Him, to exalt Him. You know, so iba ngakho music night, but in music night imbi because izovela ukuqhelise isimo seconcert. Umzekelo Amos 5:23 andikudala simfunda. Amos 5:23 uThixo unqanda abantu phaqhamza. Kuyabonakala uba bazinikele kakhulu ezingomeni. Uthini? Away with your noisy hymns of praise. Uyaziveza hymns uba zibizwa abantoni? Zi-hymns of praise. Kodwa uthini lo aculelwayo? Uthi away with them, because I don't see growth. Andiboni kukhula niba ngabantu bam, nilahle isimilo nahoya ingoma. Uthi I will not listen to the music of your harps. Uthi niyandifundekela ngezo ngoma zenu. So babe kuthiwa kulapho kwixesha le-New Testament ke sithi maqanda ndikhathela ubani benicula apho ningamaqanda anikhuli. Uthi andifuni nokusiva isandi sezo hapu zenu. Kukho abazalwane abade bawumamela umculo wabantu abazi-homosexuals. Agide umzalwane, asikho judgmental thina. Who are you to judge? Who are you to judge? They don't care about the character. They are just giving God music. Giving God music. And uThixo ubiza ngoba intoni lo music wabo? Noise. Amen. Ngapha ngakuba ungali ngakunzwaki
ngakutha nimazela lapho nzwa kanti yena nomuntu akwaqhamza lwamncinci angaphansi komncinci mdalanyana komncinci uthi amen umazela lapho nzwa ke mntwana all right uthini uThixo phaya nenzani ngengoma niyafundeke banjani abazalwana uzithanda ingoma ithaphayi xa sekuthiwa kuyashunyayela bazi nakule nkova besikuyo benimandi babona abanye ubona uba yo ungqalo nomhlandla kodwa indlela ozela ngayo kozela abantu ebefamba sebefundisa abanye babangozeli ngenxa abantu abaninzi bahoye ntoni ingoma i-worship night bazalwane yo i-worship night bawo andaba ndingenza kanjani ukuze nani niyicunukele ukuze niyithini i-worship night ayikho lanto ayikho lanto mamelani ke i-worship night ndiyigxeka xa kutheni ndiyigxeka because it obscures the main thing isitha eyona nto ibalulekileyo niyazi uba zikhona izikolo ezasiyeka isport there's umzekelo ngale worship night yam isport sasirongo sasingekho rongo qha sisitha ntoni le nto iyelwe esikolweni kukho umntwana ovele athanda isikolo ngoku asithandele ii-interhouses nathi kaloku sasithanda ii-interhouses bawuqamza because siyazi uba phaya namhlanje kuzodliwa kayengekho i-feeding scheme kwelaa xesha siyazi uba xa kuthiwa zii-interhouses kukhona zibizwa kanjani ii-groups zee-interhouses nanizibiza kanjani kwii-interhouses sasazi basodla isoko esinejem siyazi uba xa kuphuma isikolo wonke umntu nongenamali yokuthenga ikota uzophuma edle isonka kangaba apha okay kwisikole nantisha kuso khona inkwenkwe eyayiphuma esikoleni qho ngoMeyi laa nkwenkwe ndade ndahamba bawuqhamza isafunda ugrade 4 indlela ebashiya ngayo esportini then xa kuphela i-athletics iyayeka phaa ko-April May so kule nkwenkwe engqondweni yayo isikolo i-education has been obscured by isport isithwe sisport so i-worship night ke ndiyitsho kuloo nto abantu abayithandayo abalithandi izwi uthi I will not listen make sive xa iqhubeka uthi instead of what of the songs I want to see a mighty flood of justice, an endless river of righteous living. I-righteous living ayo lebe ngisithi yi-sanctification. Ayiyo lebe kuthiwe phaya ku-2 Timothy 2:22 pursue it. Uthi nina you are not pursuing righteous living, you are pursuing songs. Kuthiwa pha instead pursue righteous living kanti napha ku-Amos kuthiwa yey apha i-righteous living i-comparison nantoni phaya ne-youthful lust nezinto that stimulate youthful lust. Ku-Amos 5:23 i-righteous living iqhathaniswe nantoni phaya ne-music. Don't be too much into music. Nasemontweni yakho kugcwele i-playlist yengoma qha and i-worse ingoma zangoku. Ingoma zangoku they are produced for imali. And ubuyaziphawula ingoma zangoku they don't offend an unbeliever because funeka zidlale pha irank ezingoma. Funeka zingam-offendi lo azidlalayo ukwenza bazithenge kakhulu ndithi ke i-worship night mabudu. And into libanga ba ibe yi-night leni babantu sibe ngekho umsebenzini. Why ngekho worship day? Mna ndiyarhala laa nto ibizwe ngoba yi-music night because sometimes uphawula uba nalo mntu umenyiweyo oyi-musician oyi-artist li-hidden lokwenene.
lihambe licula nalapha emagqirheni, licula kuzo zonke indawo. And into endiyiphawuleyo, abaculi barongo bacula kamandi, abacula ba-right bangathi bacula kakubi. Inoba kukhona i-taste kasathane kwaba barongo. Funda Bumi. Uthi unqobile tata kule nto yezilwimi, uthi itomoy i-dangerous. Into yeelwimi ezintsha, umntu owayezililela ecela uThixo ukuba amphe zona, kodwa ngoku sele kudlalwa ngayo, yinto engathi ilula ngenxa yale ndlalo yetomoy. Kwa icaweni etomoyi nje, mna ngeke ndikwazi ukuhlala kuyo. Ingakumele ukuthi ikhaphayi, ijijayo, ijinjiyo. Hayi shame, ngeke ndihlale laa nto. Nechwechwa, ngeke ndicawa apho. Ndithe abantu mabangacawa, ndithethe ngama ningoYesu. Mna ngeke ndicawe because ingxaki yezi zinto iphi, they obscure the main. Yima obscure ngubani igama elingcono, jonga apha igama elilula, overshadow. Ngali kuthiwa abantu behistory bazazi ngesi unathi nabemeza. Obscure leli igama elilula elitsho kusitha, ukuyisitha. Yeah, hide, yes. Ezithomoyi nezi worship night zifihla, they hide the important thing from people. But focus kuzo. Kuthiwe phaya, let Russia's living do what? Uta will not listen to the noisy hymns. Next, 24. Uti, instead, I want to see a mighty flood of justice, an endless river of Russia's living. Uti makuqukele ukunyaniseka njengomlambo nobulungisa njengomsinga ongachiyo kunengoma. Kunengoma. Niyazi ba zikhona icawe apho kuke kucula i-hour yonke. Ubaba le hour akhange kubekho umuntu ufakazayo, khange kubekho umuntu oshare scripture. No one said anything that edifies. Into yenza banazo zonke izitayela. Kaba umuntu owayedansa kakhulu edansa lo mandoza uyabhinyiliza pha. Kumnandi kule cawe. And ukuzayiva icawe kufuneka aphume sithi bathe bagijima baye phandle. Bathi hayi nene ayibesidumisa. Besidumisa. Utheni uThixo pha verse 23 mntanami? Utheni pha? Away with the noisy hymns of praise. Uyabona akuzongoma zamahedeni. Kutsho ukuthi ngoxa ude wamamela zamahedeni wes, because phaya kuthiwa andizifuni ingoma zenu zepraise xa ziculwa nini nile nto niyo, ningaleqi ubulungisa, ningaleqi my standards. Siya kumamgaqi after uBumi. We have two questions. Ithi kuqala, what is the aim of worship night kakade? And then enye ithi mnandazi i-home night prayer. Then i-worship night kwenziwane, kucula kuyosa. Worship night kuyaculwa, kudlalwe, kwenziwe yonke into engenamsebenzi. Sometimes ngathi baba naye umshumayeli, sometimes ozofika abamotivate abaxelele the power of the song. Uhlale ndumi sweet. Kusho i-worship night kulapho bayokonwaba abantu besonwaba ngengoma zecawe, as far as I know. Kanti xa ungumzalwane kuthiwa your delight should be in the law of the Lord. And kuthiwa in this law of the Lord you meditate day and night. Psalm 1 verse 2. And le nto ndiyishumayela apha sino ningahamba niyoyibuza kubantu bakudala. Xa becula ingoma bebezoyicula ngenxa yepurpose ethile. Bekushunyayelwa pha wozele uphuphe ugqibe usemncinci. Uthi uphinde ubuye uvuke futhi. Uphinde umamele, uphinde uphuphe. Kangangoba into ibisenzeka ndiyakhumbula. Kuthiwa kwezinye icawe kuthiwa xa yayisaqala ne-AFM abakulisiki, I may not have history esi detailed. Kuthiwa kwakuza abavangela nti kwangenelwa koronta ungekho holo ngoko.
kuza abavangeli kule ndlu nomfundisi bazothatha izwi bambe lishumayela kwabaronta ke ngoku kuzothethwa ngezwi ke ngokuthethwe ngezwi kuthethwe ngezwi mina ndithi ungangcono xa kuthiwa sinokuhlala kuse ngcono kwayileya yokushintshana kwabashumayeli but not lo mdlalo le we tag team uyatsho uba antsho la mdlalo nditsho into yoba kuthiwe sihle lapha sino sizokunika 15 minutes sinike lo mfana 15 minutes nephawula uba abantu xa befakaza kwitopic enye bayabenza icace mo because omnye lo utsho avele nenye ivesi nomnye utsho avele nenye ivesi iya ikhanya mo babe kuthiwa sihlalele loo nto ngesisazi ngokuba at least sihambisana nalantu kanti lo mntwana ndini ndathetha ngendumiso apha 1 verse 2 ulele ndakuqathula ezo nwele ezo zinhle utshengenwele ezinhle lapha usaveze uAmos lo mntana noba ngutata wakhe omkhulu owabhubhisa amthanda utata omkhulu wakhe wayenguAmos ndethe ngendumiso apha chapter 1 verse 2 ukwimeko yesikhumbuzo lapha hayi ndikhumbula uAmos endifunqula wewe okanye uthengela ama-chips utata uAmos kuthiwa but they delight in the law of the Lord. They meditating on it day and night. Ngumuntu onjani lo ongahlaliyo embuthweni yabaxeki, ongemiyo endleleni yaboni, ngumuntu ongahambiyo ngecebo labangendawo, ongemiyo endleleni yaboni, ongahlaliyo embuthweni yabaxeki. Kuthiwa lowo wonwatyiswa yimiyalelo kandikhoyo, God's law, more than songs. More than songs. Ingoma ziright bazalwane because we can sing the truth together. And inyaniso egqitha ngengoma yahlala and ikhubuleka lula, but ingoma zangoku they don't have the truth. Zingoma ezi-addressa i-social issues. Bahleshe bahleka inkosi ngizi oh ha bahleshe bahleka kwanqaba umusa nibona ngiphila nje. Zinsizi nje zonke zicinga ngengozi zemoto abasinde kuzo. Thixo akavuma. Kungenzeka uba lo webhala le ngoma yena wesisho uba uThixo akavumanga mhlamba esihokweni, but aba bacinga nje ngengozi yemoto nebullets ezichithe ecawakhe uba uThixo akavumanga ngempilo yakhe. Basinike umamgaxe uba ayivese ilibele into bezoyithetha shini. Amen tata. Ukuba uthetha ngethomoyi nokuthetha noma ukuthetha ngezilimi usithi each uyitsho la nto uyitsho. Ndikhumbula apha kwi-men's fellowship ezinkomfeni zotata la nto iyenzeka. Iyenzeka kakhulu futhi uyibone ibukeleka wena usuke emakhaya yayisenzeka kudala ngolu hlobo. Yenzeka ngoku. Umbuzo wami mhlawumbe akungaba ngabantu abasuka basebadala abangakwazi ukungena ababesenza ngolo hlobo xa besithi bakumoya. Bakhona ababadala bangena ngxaki mamgaxe. Ndisho mina lo mdlalo wenziwa ngabantu abasha loqushuqushu. Kangaba aba badala zange bayibize ngoba ithomoya ndithi. Babezigidela nje, beziqhwabela izandla. Kangaba nabantu kuthiwa zinkosi. Kanti bashaya izandla badansa baqhwaba la ndlela. But aphimbi khona kufuneka esoqhwaba umjongo ba unaso na isimilo. Okanye le ngoma uyigida eyigidela elo lahlobo athi uThixo I will not listen. Because I want Tony, ndifuna ubulungisa, ndifuna ijustice. So bakhona abantu abagida la mgido babe ngathi basemoyeni kodwa ababafuna befundisa, abaphatheki. Ndiva kuthiwa banenkonzo zabo ngoba bano national, banenkonzo zozwelonke. Ndizobulisa umphathi kazwelonke ngubani umphathi kazwelonke eFM? Angodazi uveyide man.
babulisa umphathi kazwelonke engenguye uTatovethu. So xa uzocula ingoma uyicule kamandi uthi usemoyeni ube soqhanqalaza sikugibisela kuAmos 3. Amos 3 verse mntanam, Amos 5:23 siye kubomi. Kaba nabakhona bebendichaza before. Ndithi xa ndimbone egida abadala bajenye inyani. Ndithi xa ndibabona begida ndimjonge esogida ndiyobuza uba ngoyiphi icawa. Ndibe sendimbuza uba uyaphathekana. Uba kaphatheki andifuni wathi ndidibanisa naye. Because bakhona abantu abagida lamgido wenkosi batsho baphatheke bafuna ubulungisa bakhule ku-sanctification kodwa khona abazindlavini ezingafuni befundisi ezingafuni benzelwe appreciation ezingafuni kwanto sithi imali ethini liye ndoda enenye bavala nabantu abakhupha izishumi ikhona lo group kodwa igida njengale la group ekuthiwa ithi ayifuna imission apho kuhlala khona uNongede indoda edla imali zabafazi babantu kutsho ukuthi lo muntu uyacula ingoma yakhe kodwa siyayiqikelela uba inobuthi uMthixo ngayo away with your noisy hymns of praise. I will not listen to the music of your harps. Yes. We have 3 comments dada. Eyokuqala ithi la ngake ngakhonza khona yake yaba khona i-worship night kwamenywa i-guest speaker yasifundisa ngobungozi bokulalela i-worldly music and that was beneficial kwi-youth. Then enye utata yiyo lento ayithethayo ingoma ayenzi into nokukhula spiritual apha ndike ndibone abantu abachaya intsangu bebamela iplaylist ye-hill songs kulapho ndivele ndabona ukuba ukumamela umculo doesn't necessarily mean spiritual growth. Imangenivi le attitude yam towards umculo uba it is in terms of hiding the main thing. Ifana nokuya esikolweni ufika uthanda isport xa siphela isport ungaye eklasini nindive kakuhle ndenzela uba ngiyimi ndoze ndimenywe ku-worship night kodwa umthandazo wami uba ndingamenywa kuloo ngqalo leyo umthandazo wami but ke ndoze ndiyeke mhlandoze ningathi uyokwenzani nazi uba ndiyakuba ndimenyiwe kodwa ngeke ndiye ndiyomamela kona shini ndingathi xa kuthiwa ndiyoshumayela qa so ndithi ke intetho yam nindimamele andikho against ingoma kodwa ndifuna sazi uba uThixo ukukhula ebungcweleni ukukhula ekuhlanjululweni ukufuna ngaphezu kwengoma. Yes. Then enye ithi mna tata ndivumelana nawe ngezi worship nights. It's more of feeding your emotions because most yabantu endibaziyo abathanda nabahamba ezi worship nights or live performances isimilo sabo asitshintshanga tu sisafana nesimilo sabo esidala. Iman umntwana xa ekhula anti ukhula encancubisa ngubani omenza adala utshintsho ubisi nguye noba ngunini uba umtshintshanga ndoqhubeka nobisi ingxaki umzalwana ovela wangena ecaweni wathanda ingoma waphelela kuzo unqwana umntana ovela ancancubisa okoko kangaba uzuphawule noPawulos uyatsho pha uthi yibani njengentsane zithi 1 Peter 4 or 1 Peter 2 1 Peter 2:15 or something apho kuthiwa 1 Peter phaqale kuthiwa walangazeleleni okwentsana andithi nilangazelela amasi ziyamasi bani 1 Peter 2 ningaxakwa kuba ndenzani ngo ndisekulaa ndawo yokuziqhathanisa nabani nomfundisi wakho sithi ke like newborn babies you must crave pure spiritual milk so that you will grow into full experience of salvation. Cry out for this nourishment. Verse NIV. Is it NIV? Kuthiwa njengamakholwa asezintsana langazelelani ubisi olungancengwanga ndicela ilizwi likaThixo. Ndifuna ezotsho uba lilizwi likaThixo not ingoma
Chuxa ngumzalwane yiba ngumzalwane olila ngaphakathi, yearning within you, yearning for the word of God, because lilwe lekukhulisayo kuthiwani njengamakholwa asezintsana langazelelana ubisi olungancengwanga ndixela ilizwi likaThixo eliya kunikhulisa nide nisindiswe. You grow in sanctification because of the word, not because of the songs. And uyabhala sometimes nakwezi worship night, sometimes umshumayeli uzonikwa 30 minutes. Emva koko sudlala ngexesha lakho entomsha. Nani ke kumandi ke nakuni ke apho siya. Masiye kumalo une comment. Kuthiwa ke like newborn babies crave spiritual milk so that by it. Ndithe kaloku ndifuna ene word mzonkana lapho. Yes, Malolo. Dada, for mna ke, I totally agree about yonke le nto uyithethayo ye-worship night, because ndake ndayibukela ngona ndifunda. Xa ndifunda ke ndive ndidlala umculo, because yeah. So ndiyimamele le worship night, it's 3 hours long yona. Intshumayelo, ufumanisa uba umfundisi wakhona uzothi we're gonna worship for the first 2 minutes. Then kuculwe 2 hours. Umfundisi anike 15 minutes. Ubeke kucule that is hours iseleyo. So ndifumanisa uba ayikho nyani laa nto yezwa phaa, because it's not worship per se, because kuyangxolwa qha. No. Kuyangxolwa qha. Umculo is mostly into eyenzeka phaa. Umthandazo is like nakhona nawo mncinci. Kuyadanswa, kuyaculwa, phele kanjalo. And when you confront ezi zinto kuthiwa niphakeme, umzalwane othanda umculo akakhuli. Mandiphinde, umzalwane othanda umculo akakhuli, akafakazi, akakwazi kushumayela, akakwazi kushare most of the time. Uyafana nomntwana oyesikolweni eyela isport. Kuthiwa pha, as newborn babies, NKJV, desire pure spiritual milk of the word that you may grow thereby. Into ekukhulisa kwi-sanctification lelizwi likaThixo. Kangangoba uba ucawa ecaweni kuthiwa kushunyayelwa 30 minutes, fanele wazi uba apho i-growth izawunqaba, because i-growth ukuze ukhule kakuhle funeka ubuze imibuzo, uphikise. Ake sivule u-Acts 17. U-Acts 17 Nkosi uzoyijonga nguvesi bani apho kuthiwa uPawulos was arguing. He was arguing. Ephikisana nabo kuthiwa convincing them. And kude kuqhathaniswe abazalwane baseThessalonica nabazalwane base Berea. Kuthiwa baseBerea they were open-minded, babemamela uPawulos xa eshumayela, xa befika emakhaya bajonga uba unyanisilena, kanti abaseThessalonica they were just rigid and stubborn. Kuvesi bani Nkosi? Nandaba nenaze ndifuna ivesi mna, anandaba netem Nkosi ungazihluphi ngithi. Verse 3, Acts 17 mntanam. Amen. Verse 2 kutsho umfundisi. Okay, mavesi qala kuverse 1 ngoku umuntu angabuza ba kanti uverse 1 lo simzonda ngani. Kuthiwa Paul and Silas, ngicela ngiveze nesixhosa mntana. Paul and Silas traveled through towns of Amphipolis and Apollonia and came to Thessalonica, where there was a Jewish synagogue. Bafika phe Thessalonica, yes. Kuthiwa ke, as was Paul's custom, he went to the synagogue service. Kusho yindlela ebesenza ngayo le. He went to the synagogue service, and for 3 Sabbaths in a row, he used the scriptures to reason with the people.
usebenzisa scripture comes to reason ukuba this is how things are. uYesu ungumesiya kwathini kuthiwa he explained the prophecies. Kusho ukuthi befika afunda prophecy ngapha afika acacise ngayo ukuba how does that prophecy prove ukuthi uJesus is the Messiah. Kuthiwa he explained the prophecies and proved that the Messiah must suffer and rise from the dead. He said, this Jesus I'm telling you about is the Messiah. Yes? Kuthiwa some of the Jews who listened were persuaded and joined Paul and Silas, along with many God-fearing Greek men and quite a few prominent women. Kuthiwa bakhona abaqhamsi. Ndifuna nibe nomfanekiso wale nto singayixhineli. Kuba ixesha liyaphela nto sendiyeka. Kuthiwa uPawulos uyashumayela abanye persuaded. Then kuthiwa but some of the Jews were jealous. They gathered some troublemakers from the marketplace to form a mob and start a riot. They attacked the home of Jason. Kuthiwa abanye baba nomona pha eThessalonica because zazinenkani eziya. Acts chapter 19. Antini yakhumbula ku Acts chapter 19 bakupha uPawulos ebebabeke izandla ndithi bathetha ngelwimi. Ndifuna le verse ke ngonkosi ekuthiwa wathi sobabekile waya apho bafika bamphikisa uPawulos. Xa bemphikisa la nto bendiyisho ugaxa ukuba if uyamegqitha umfundisi uyalibona eliqela lonke akukho egqitha ncam man uba you are more informed about scriptures and the word of God than they are. Kuthiwa verse 8 and uPawulos anti sekhona abathandazeleyo bangapi bayi12 aba kuthiwa ababeka izandla abebebabuza ukuba namamkelana kuthiwa they were about 12. Kuthiwa ke ngoku ngesithuba senyanga ezintathu uPawulos wayesiya endlini yesikhungo yamaJuda ethetha exoxa nabo abantu ngesibindi ezama ukuboyisela ekulawulweni nguThixo. He was arguing, sorry mntanami. Kuthiwa he was arguing persuasively about the kingdom of God. Next. Kuthiwa ke kodwa abanye babo baba nenkani ndiyakulanto ke abavuma ukuzinikela basuka bayingcikiva indlela benyelisa lento uPawulos ayishumayelayo esidlangalaleni. Ngoko ke uPawulos wabashiya wathatha abalandeli bakaYesu waza wafundisa imihla ngemihla esikolweni sika Tirano. Kuthiwa then he held daily discussions at the lecture hall of Tyrannus. Kusho ukuthi kuyabonakala uba ezi azifuna ukukhula ziyamphikisa. What is ngapha? Masihambeni bawungenele eholweni yesikolo. So ndizama ukuthi ke kuni fanele wazi ukuba if uhlala nabantu abangakhuliyo ekufaneni noYesu because isanctification kufana noYesu. Uzomane uyaphambili uyemva uyephambili uyemva wabona uPawulos yabona bandle bazisaba manje bashiya apha kwisinagoga ndihambe ndiyongenela eholweni andi promote ukuqhetshulwa kwecawe ke apha because uPawulos engaqhephula icawe pha iyacaciswa ireason ukuba aba barongo babebonakala abanenkani basile wabona makahambe. Yes wena ukhona tata la comment ibisithi yothetha nge-worship night kuba yabakhona and then bafundiswa so khona abazalwane abaphendulayo kuyo. So omnye uyabuza ukuba after imfundiso leyo yatsho yaphuma or kwaqhutyekwa nokuculwa for the rest of the night. I just want to have a full picture of it. And then waphendula ke ngokumzalwane wathi phela kwaculwa prayed sagoduka but ipurpose kwawuxwayisa abantu abasha ukuthi worldly music is demonic and can change even a person who listens to it. Abanye bagcina bebhema nama drugs through this music. And then uthi ke uthetha kakuhle lo muntu and utsho lento siyitsho sithi iworship night ayikho against ilizwi cha it obscures it iyalisitha
otherwise for it. Because umzekelo pha andithi phinda pha kuNantsika so zama phinda pha ku Amos 5:23 ubuya Paula phaya ingoma ababantu babhizi zingoma uthi away with your noisy praise, I will not listen to the music of your harps. Next uthi niyandifundekela uthi instead I want to see a mighty flood of justice and endless river of righteous living, which means uYesu xa ethetha ngeriver uthetha ngento ebonakalayo uba into emayiqhame kakhulu is your righteous living more than your music. So into mna endenza ndibe skeptical, it's not in the wickedness thereof, it is in the negative impact yayo. Ayikho evil qha in a negative impact yokwenza abantu bamejarishe kwi-minus. Uyazi uba abantu bayonqena xa kuthiwa mabongena ezinkomfeni, kodwa xa kuthiwa bayongena ku-worship night okanye econcertini okanye kwi-show ye-artist ethile abayibali. Xa kuthiwa kufika usibani mani apha eDurban ungeva masiyeni kuthiwa yimalini ye-computer ticket bangumngcelele. Kodwa naku ngosiye eBloemfontein akho nomnye umuntu othi kuza ubani because intshumayelo ilizwi has been obscured. It's about obscurity, it's about the hiding, it's about the overshadowing. Yes. So nobi worship night ungathiwa kubizwe oyena tata ndimthanda kakhulu wase-AFM afika shumayele i-30 minutes, it will always be wrong in my eyes because it will obscure everything he ever said. Xa bephuma abantu pha abazuphuma nento ayitshiloyo, bazophuma nengoma yokugqibela. And ukaphala uba naba bebenqandwa ngokwezingoma ezama-18 baphuma bedlala zona kwaphaya emculweni because ingoma yokugqibela yayinganqandi. Ngenzeka uba kuthiwa i-worship night mhlawumbi ne-theme umshumayeli ufika atsho the same thing, then nengoma zitsho the same thing. And ingoma zangoku bazenza igqomu abafana ezi-artists. I-lights i-disco ngoku. Ewe uSatan uyabona uba makavela abe nguSatan ocawayo ngo. Kaba kukhona le ngoma elithula moya wami, niyayiva indlela edlalwa ngayo ngo. Uthula moya wami usinizeni uvakalisela usino xa kuphunywa apha. Zonkana ulungisela ngoma sizoyidlala xa si-in house uthula moya wami. Ewe ambomcela ubuculwa ngubani into I don't have to demarcate abantu apha ndisuyisho. Ingoma elithula moya wami mama Nantsika ungababona abantu bakhona ingathi iNantsika uthi mama uGaxe. Amen kwakhona Yes. tata. Yes. Andisahluleli noba le nto bendizoyithetha ihambelana neyiphi kodwa andazi noba ndingayithetha apha noba ndiyithethe ecaleni. Uba uzubiza igama lam mntu ungayithetha apha. Makwenzeke ke ngoku ndikhulile kakhulu. Ndiyazazi uba ndiseyithetha ndikhulile. Visited polls veza mntanami ezeba bayazi abantu ba yintoni le third poll athetha ngayo. Uyazibona uba awuseli liqanda eliya seluyi-third poll. Yes. Ngoku ndiyagoduka. Xa ndifika ngokwekhaya enkonzweni yasekhaya abantu busithi abantu bathinane kodwa abakhulanga abakakhuli besenza kusadlalo yinkonzo yalapha eFaith endingenayo indlela yokokuba ndiyewisile kodwa kufuneke ndiye khona kuba kungecawa ndinawuhlala ekhaya kungecawa. Ndingathini ke Hayi ilula ngokugaxi because ithi iBhayibhile your knowledge, you should be careful that your knowledge doesn't puff you up. Uyaya kwaba bantu for fellowship. Okay. Yeah, uyaya for fellowship nofika ushare olwalwazana unalo and noba umshumayeli wakhona usezantsi kangakanani ngeke angayithethi into ezokwakha. Yeah, so you go there for fellowship kodwa kuyafuneka ukuba usolo kuzikala uzazi ubundawoni but ungavumi ukuba undermine because uzo end up ungacaweni abantu abathini.
So ndithi ke mama uGaxi njengoba nami ngumfundisi umjonguli ndiya kuyo yonke indawo endibonayo uba kufanele ndiye, you know, because akufanelanga uphakame. Ndiyakhumbula ndathi kuni noba ingoma siyayibona ukuba apho sihlangene khona ayina sense sigida siya ngaphambili nathi, because we can't live ubomi bokujaja abantu when it comes to fellowship. But ayondawo singathi sicawe kuyompela ke ngo. Andithi xa ufunda euniversity awuvakashele crash, awuncokole nabantu abase-crash xa use-university, uyaya ufika uncokole nabo kodwa uhlala usazi uba kona ngabantwana base-crash awubaphakamelanga, then ke ngokuphinde uphume ke. And that's why ndisithi ifuna yonke lento mama uGaxi uqiniseke uba i-judgment yakho is eightfold. Ungalingi uzikhomperishe nabantu obegqithayo, ungazikhomperishe nabapostile noYesu okegqithayo because uzophakama. And if uyazikhomperisha into ezokwenzeka ungathi noba uye kubantu abangafundisekanga ufike umoya ingcwele akohlwaye ngento abakwegqitha ngayo pha, uphalwa mhlawumbe wena banobubele kunawe. Uthi xa ufika bavele bakunika igqongwe lonke lamadumbe ube sothi yo ngeke lento yethu yapha edolophini ukuvimba nangangaka, uyaqonda uba wakhekile ngabo. So the fact yokuba basezantsi kwi-sanctification doesn't mean you can't learn from them. Thank you for that question. Then sisaqhubeka. Yes. Yes. So uthi lo mzalwane, my concern is that even if the sermon is good, but it can be easily washed away by indulging yourself into music instead of meditating on the sermon. And then uthi omnye uphume sowulibele nyani babe kuthethwa ngantoni qha kuringa ingoma zodwa enhloko. Athi kona baba kwakune concern yentsha ene behavior eyayithusa besesontweni, and also doubt ukuthi babe nendaba nababezokufundiswa bona, I'm sure babejabulele umculo. Yeah, I think mna if you are going to present your topic funeka ungazenzi into eziphinde zilwe kwanale topic yakho, because if abantu bakhupha kumculo wamahedeni ubafaka kumculo wecawa, I mean it's almost the same thing. Fanele abantu baphume emculweni wamahedeni bangene kwi-message about Christ. Khawuveza apho mntanami, ndiya ngasekuvaleni there's a big comments uzifunda okhawuleza. Khawuveza uColossians 3:16 sithi umuntu xa ephuma ngoma zamahedeni bawuqhamuza makangene phi kwi-message about Christ, makalangazelele amasi alilizwi, then from ilizwi kuphuma ingoma. Kuthiwa let the message about Christ in all richness fill your lives, then teach and counsel each other with all wisdom he gives. Uyayiva? So yiyo into mayenzeke into ayitsho uPawulos mangugcwale i-message about your end result. Then ke ngokuba uqhamuza ke ngoku sing psalms and hymns and spiritual songs to God with thankful hearts. Selenenzeni eqala nigcwele i-message about Christ and counseled each other with wisdom. Then again ngoku sesingacula ke ngoku ingoma ke ngoku. So asithi yeke umculo wamahedeni uze kumculo wecawa, sithi yeke umculo nje wamahedeni uze kwi-message about Christ. Ithi ngesixhosa maluhlale ngokupheleleyo enhliziyweni zenu udaba lukaKristu. Fundisanani niyalane ngobulali. Senifundisene ke ngoku. Then culani indumiso, nihlabelela amaculo, nivuma ingoma zomoya, nibulela uThixo ngenhliziyo. Masiye bomi. Okay, uthi umbuzo, what about Christian movies that are asking for a friend? Satan lo Christian movies. uSatan vela afaka nje igama elithi Christian, then uthatha zonke izidenge ziyepha. Because as Christian movies azifundisi ngegospel, ziyazama ukufundisa ngemorals, but i-challenge yazo kukuba ubizwe ngumama wakho, lo umuntu ebenesimilo esibi pha osazobethwa bubomi ekugqibeleni kwemovie engekade abetheke bubomi.
yabona ngabantu abaninzi bayabathanda abantu abazizikhohlakali nakwi-soapies. Upapa xa uthi uJack Mabasa ufile ku-Generations, but you abantu, they've fallen in love with a criminal character. So naphaya kwi-Christian movies ungathi ubashaya nge-Christian movie babone kuphuma kanti bafunde enye into endanofunda lanto. Nama used to allow you to do that, but labona akona into ezokwenzeka apha abantwana bofunda enye skill apha sokujola. Yes. Then Anonymous uthi worship night is also used as a way to market churches because bayabona ukuthi they aren't getting any people, so they invite celebrity artists in their churches as a way to call the youth to Ingxaki ngoku ithi lonto yenziwa njengaba wakwayenza uYesu lonto. Because xa babize ngemusic bazobe bafike bafole in love with music even more than Jesus. They won't fall in love with Jesus. And ubungakufunde incwadi yezenzo chapter 2. Incwadi yezenzo chapter 2 phaya ugqibeleni kuthiwa abapostile phaba behlangene uverse 42 andithi uverse 4 uthi behlelwa ngumoya ingcwele bathetha ngelwimi. Uverse 42 bazinikela kwimfundiso zabapostile ekuhlanganyeleni bazinikela ekushereni nasekuthandazeni kuthiwa they had everything in common. Last verse uzovela ufike last verse itsho kamnandi last verse akho worship night ba into yenzekayo phaya. They are devoted in apostles' teachings to fellowship, to sharing and so forth, all the while. Last verse iverse yokugqibela le. Yes, kuthiwa all the while praising God and enjoying the goodwill of all the people, and each day the Lord added to their fellowship those who were being saved. Yinkosi eyongeza abantu abasindiswayo kuba ebona isikolo esi sifanele. Babembonga uThixo, bamkelekile kubantu bonke. Mihla le uThixo wayelongeza inana labo ngabo basindiswayo. Andinase Christian family siyasongeze siyacula. Sine worship night. Intshumayelo zam zilula. No. Umuntu ozisa abantu eChristian family nguThixo and uzozisa abasindiswayo. Asizuzenza means zokumanipulate abantu into something. I think if kuthiwa ufuna abantu basindiswe, for me I think you rather pray. And uPaulos yatsho ku Romans 10 uthi umnqweno wenhliziyo yam and my prayer to God is that my people, the Israelites, should be saved. Romans funda vezani lapha. Ntombi zonke. Nguntombi zonke? Umzongana. Ntombi zonke ngalo. Wale kucintana enansi kuphi ba? Engqama ukaliva nje igama lendawo. Romans 10 verse 1. Uthi Paulos ephaya, dear brothers and sisters, the longing of my heart and my prayer to God is for the people of Israel to be saved. Just pray for them. You can't give them what obscures the gospel. And that's why nangufika kahamba eKokstead sake savangela eKokstead phaya lwa. eKokstead abantu babethanda ngexesha kokusafika uTata uSithoni. Kusafika le udansa kanje. uPaul baxa seyihambile intente. Kwaqala ke ngoba hlaliswa phansi bayashunyayezwa. Baqoba bajonga ngamafestile nansi intente. Baphinda khona apho uzofika kuthiwa. Once abantu wabafuqa ingoma bazothanda ingoma bahambe worship night abazoyifuna le bakhulisayo. Sithi ke who should you compare yourself with? Compare yourselves with unbelievers. Vezani ke abantu abayavala ke ngale point. Ndizimisela ukuyeka ngo8 ngqo. Compare yourselves with netted polls. Ngubani okwazi ukubetha? Compare yourself with unbelievers ukuze uzobona uyakhulana. And unbelievers zidlala ingoma ze-unbelievers. Compare yourself with unbelievers. Number 2, compare yourself with false believers. Ungazenzi izinto false ngosingamzalwana. Then ziqhathanise nabani? Nabazalwane benyani. Number 4, ziqhathanise nawe. Uzibona uba uyakhula na wena. Number 5,
ziqhathanise nomfundisi wakho, because umfundisi wakho uzithandela nje ibhola, uzithandela ipolitiki, uzithandela zonke ingqondo yakhe ipha, anizukhule ekuthandeni uYesu nasekufaneni yena. Number 5, Christ Jesus the example. uYesu simenze kwenzekani uphi apostles? Ukhona umuntu okwazi ukubetha lo mntana? Sithe pha sitshintshe unumber 5 andithi. Unumber 6 ngu-apostles. Unumber 7 ngu-God standards. Unumber 8 nguJesus. Asithe uJesus mabe sekugqibeleni. uJesus masibe ekugqibeleni because uJesus is our main perfection. That's why ngoba senditshilo ndathi ubani bani ukhulile, ubani bani ndikhulile kunaye, ubani bani ndikhulile kunaye, kodwa ndiyazazi uba andikafiki kuYesu. That keeps you humble. Kuthiwa compare yourself to your pastor, compare yourself with the apostles, compare yourself with Jesus' example. Nomfanekiso kaPetros behleli estadium. Besithi phakaphaka kutsho Petros. Beyeke umsebenzi wabo. Then compare yourself with God's standards. Miyalelo kaThixo, imithetho kaThixo, imigangatho kaThixo, imigaqo kaThixo. Then lastly, compare yourself with Jesus' example. Uthi Paulo say, imitate me as I imitate Christ. Then masiya kuleyo comparison nomfundisi wakho. Imzuzu wami yaphela pha, vula Philippians 3:17. Kweza banivu bisuka phi? Ningambhala pha Philippians 3:17 phambani imveze zonke. Senimfumene. Uthi, dear brothers and sisters, pattern your lives after mine. And tuyasho Paulos, ubomi benu bufaniseni nababani nobam, and learn from those who follow our example, which means your pastor should be your example. Your pastor should be your role model. Then if your pastor akafani no Yesu, then call a challenge. Nansi ivesi siyifakayo esibene siyifaka mzongana 1 Corinthians 11:1. Kuleyo compare kuzicomparison nomfundisi 1 Corinthians 11:1. And you should imitate me as I imitate Christ. So xa uzicomparison nomfundisi wakho uzicomparison naye, umcomparison no Christ. Can I see Jesus in my pastor's character, in my pastor's interest, in my pastor's concerns, in my pastor's passions? Into anomdla ngayo umfundisi wami iyafana nento uYesu owayenemdla ngayo okanye umfundisi wami udlala icawe. Hambani ekhondweni lam, iyatsho le leader. Njengoko mna ndihamba ekhondweni likaKristu. Kutsho ukuthi phaya mama uGaxi kufana ne-third pole ixelela amaqanda uba landelani mna kuba mna ndilandela ntoni? Isele. Noba ndikabi lilo isele kodwa ndiya ekubeni lisele, nina nisemva kwam. Learn from me how to grow from being an egg. Veza amaqanda. Ngamaqanda la. Sithi phaya niyayibona third pole with 2 legs. Itsho phaya kwi-embryo. Ithi learn from me as I learn from the frog in front of me. Ngicela siphakameni. Grow in sanctification. Compare yourself with others. Sukweqithwa ngabantu abafikayo. Which means you compare yourself with your leader and those who follow his example or her example. Cela sivala amehlo. Bufuna ngithandaze nawe uThixo akuncede. Jeba wakusindisayo uba wakusindisa. Akuncede ukuhoya ukukhula. Ukukhulela in a right direction. Ungakhulele ukucala lomculo, ungakhulele ukucala le-gigs. Ukhulele kwelicala lokufana noYesu. uThixo akuncede ufocus ukuthande. Ubuthande bulungisa uyipersuishe i-righteous living. Dear Heavenly Father, we thank you tonight and we pray that you may help us to grow in our likeness to you, to know that the end result of our salvation is being like you, is not being happy, is not being without troubles, not being without problems. Sazi Thixo wethu namandla ukuthi isiphumo sokholo lwethu kufana nawe. Akokonwaba singabi nazifo, akokonwaba sibe nemali sibe nemoto,
kodwa our goal is to be like you. Sincede sifunde kwabaphambi kwethu abayimizekelo emihle kuba befana nawe. Sincede singazilandeli into ezenziwe ecaweni ezingenamsebenzi eziyimidlalo, kodwa Nkosi sinxanele silangazelele ubisi njengentsana olulizwe lakho. In Jesus' name, amen.